Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче Петӗр Хусанкайӑн «Тӗнчере мӗн вӑйлӑрах» хайлавӗ тӑрӑх лартнӑ спектакль премьери пулчӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен кунта авторӑн 4 юмахне сцена ҫине кӑларасшӑн. Ҫакӑн валли театр республика Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ. Юмахра тӗнчере мӗн вӑйлӑрах ыйту хуравне шыраҫҫӗ. Спектакльте 9 сӑнар, ҫапах та вӗсене пӗр ҫын калӑплать. Моноспектакль актершӑн уйрӑмах яваплӑ. Ачасене кӑсӑклантарма ҫӑмӑл мар. Артистӑн пӗр харӑсах халӑх инструменчӗсемпе каламалла, юрламалла, ташламалла, ҫав хушӑрах пуканесене те выляттармалла. Ку спектаклӗнче паллах ӗнтӗ вӑл моноспектакль лартма лайӑхрах, мӗншӗн тесен вӑл ҫул ҫӳревҫӗ ҫинчен. Ҫул ҫӳревҫӗ ҫитет, хӑйӗн юмахне пуҫлать, тӗнчере мӗн вӑйлӑрах. Петӗр Хусанкай ҫырнӑ юмахсене нихӑҫан та сцена ҫине кӑларса курман. Пӗрремӗш хут вӗсем халӗ пукан театр сцени ҫине тухӗҫ. Вӑл пурӗ 5 юмах ҫырнӑ, вӗсенчен 4-шне ҫак грант тӑрӑх эпир халӗ кӑларатпӑр. Юрий Филиппов моноспектакльсенче выляса курнӑ, ҫапах та ытларах вӑл режиссер пулнӑ. Ку юмаха вара Мускаври «Отражение» театр ертӳҫи Борис Чернышов лартнӑ. Мана юмах питӗ килӗшрӗ. Унта артистсем юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, питӗ хитре калаҫаҫҫӗ. Пуканесем питӗ килӗшрӗҫ. Чи интересли унта патша пулчӗ. Ман шутпа, ку юмах чи интересли. Сцена ҫинче Юрий Филиппова Николай Соколов ҫамрӑк артист пулӑшать. Унӑн тӗп тӗллевӗ залра ларакан ачасене курӑнмасӑр пуканесене выляттармалла, декорацисене улӑштармалла. Чӑвашла кӑтартсан ялта ҫак спектакль питӗ килӗшмелле ачасене. Ӑнӑҫу сунатӑп ҫак спектакле. Нумай-нумай ҫул выляччӑр, нумай-нумай ҫул ачасене савӑнтарччӑр. Петӗр Хусанкай ытларах аслисем валли ҫырнӑ хайлавсемпе паллӑ. Пукане театрӗнче вара чӑваш классикӗн юмахӗсемпе паллашма май пулӗ. Ҫитес вӑхӑтра «Итлемен Илтепи», «Ҫарӑк», «Кӑвакарчӑн» юмахсен премьерисем пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова.